Hello guys, na day ni located day ni guys diri sa Barangay Banaw, Baganga, Davao Oriental. Kani nakita ninyo nga island diri, gitawag din ni og secret island nga pwede masuruyan. Ug kana pod diha mao na tong white sand pod na pwede liguan nga daplin lang og dalan. Nakahunong data diri guys kay naapod sila kan-anan diri nga murag karinderya. Mao nang island nindot kay liguan kay napoy cottage diha nya libre pa jud. Pwede pod na ninyo baklayon pag mag-adto mo diya sa island. Kanang nakita ninyo diya sa atbang mao na tong naay talisay diha ta nagkaon.